تعالى. Házirin mojlis, házirin, añárar Misir Ibrahim sáb, zedún niki ei mojlis or maze házir óiye, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá asé, beci zoruri din asé, zate añárar Daktor Bashir sáb, añárar Misir Ibrahim sáb, beggún bála bála. Ere hoibar baki nai. Babu, zedún asé, murubbi ókkole icára gorí, etó neka na gorí, ke bolla, ke ki gyan, hotá bolla hoiyi. Añí asé, ekka short to the point or maze asé, gyan din hotá fura gorí. Foila hotá óilde ze, añára Ruáingga koum, ziín niki ehón ettala bas soler hoódde hotá hín beci dinor fúni aiyí. Añárar tonzim 1942 or lóti, añárar BSF or lóti, mori giyé de Allah zane. Thík asé. Yá foijjonto ettala bas ziín fúnat asé. Ettala bas hoó de hín asé, boni Adom hámaha hín ottu óibo, wátu táibo. Lekin hamor sala lega fúna hín fúni no faribo. Ettefakor dawot zata óibo. Ettefak kengori óibo de, ettefak ke hondilla óiye are boni are aiyé de. Ettefak hoó de ki? Íba hoó de formula asé. Añára zodi yara utu zodi, añára zodi ettefak zodi ói faittam, ettefak, ettehad zodi ói faittam, ettefakor formula ba zodi faittam, añárar na ettefak hoó de koumor nature dile ói giyé ehón. Yián fúnti fúnti beci diri, añí yián beci fúnir. Añárar koume hoó de beci zulum há, zulum há, zulum há. Zulum, zulum, zulum. Zulum bordac gorí diba, hé zulum. Zulum bordac gorí diba, zulum. Hoó de na ettefak, na ettefak, na ettefak, fúnti beci diri. Ettefak kiyá na, ettefak zodi, ettefak, ettehad zodi añára ói faittam, íbar formula zani faittam. Beci añára uttú asé, engori asé, ta asé, ta no uttú. Bái zaitam, automatically bái zaitam. Kiyá bái zaitam? Toi ehón, yá yó añí beggúnore hoitó hondilla. Ói, boni Adom beggún to hotá. Ó, dok, ehón añárar mosola gán bout bosór baade Allah ye dase, añárare dase. E koumor activist ókkol hína de, mozlum gura gura sanir tole idin duwai, hé? Ói, Arkanor maze bout dilla zulum óiye, kiyó ze óiye, hín dase, onora beggún zano to hotá. Allah ye decán goron no gorí de, bout cukuriya. Yián Ruáingga loi raikké. Te rokom to harakat ókkol, ham ókkol solil, añárar amol zoriya hóraf óiye. Lekin ehón alhamdulillah mozlum koume zin niki sanir tole dua gorer, hander, bidecor maze, hera maze hera hander. Te Allah ye añárar bout bosór baade dua kobul gorí Allah ye dase mamala gán ICJ maze, ICJ maze ainné. Ehóno koum ottu kera gumottu cetona óiye are. Ettefak, ettefak sáte ham loi zan sa. E aidor fise, folanar fise, dosanar fise. No, ehón añárar Mistar Ibrahim homan. Ekka lok ki hoy, tuáñra e aidi ki goródde? Family function or maze. E aidi tuáñra ki goródde? Bego kelar nam nai ke de. E aidi ki goródde? Bout bosór baade asé hók hók, murubbi ókkol fúnilam, cúra óile asé bácibo, cíca óile dubibo hoiba. Toi asé beci sobor gorí ar asé maincóre zendilla zendilla juab diya dilam. Bout bosór baade alhamdulillah, ful bulli duza bana mare rakile mare dua. Tóile e aidi en goijjé de, e aidi en goijjé de, ar hoó no gorer. Hone ehón Mistar Ibrahim homan, gura gura fuain ttu to ehsas ói giyé de, YC telle, híyan mogor ekka gorer, e aidi no hoó diri. Lekin YC re hone dille? Ora kessú maincé misguide goríbolla. Hoto dilla mamala ókkol solor hoile public function or maze elaka ita susi. Añí edin ekkán WhatsApp or maze hoilam, dec añára zodi faile dua, ebe fai, ebe cúndor gorí fai diye, duniyai loi diye, ya noile añára fai dile, del dile, faiba diye, oto decor maze, oto ettala óibo. Ettala óibo. Ebe añára zora fai dile, fai dile. Ettala ki? Maramari óibo de? Maramari óibo. Zubani ettala. Elakai ettala. Zedún in kiyam afuni diya loti, iba hótom no óibo. Ita Rohingya masala in dile. Tóile añí ehón fura koumore ekkán message di di beggún ettefak ettehad óibolla buli. Ettefak ettehador formula asé. Ene hana kene hoide, yá hotá beci asan ni, very easy. Mogor goitte beci very easy. Tói iba hodún formula asé. E ettefak ettehador dawot di. Ar e hoide ham, añára hoide e ham goijjé no gore, bosóttiya hoileyo, ettala gore no gore hono. Tuáñra ki hoiyo? Tóile yián asé, YCA asé, mogor zetará ettefak gorí asé, ítara ki hoó? Iín YCA goijjé de. Mogor YCA re théille hone? Iye, mane, YCA re hone oinno munozzamot ókkole théille de no, ARU théille de. Goitte goitte zibár niki uggwá bonnai goijjé, Rabitatul Alamul Islami Ahmadi bari kiri uwa. Sobahannagan. Ful aule bái uçíbo, ham gorí dam óibo hone. Mane, accá, hotá ehón hoito somot tumi hoile, koumore ettefakor dawot domor. Aza asé, diyan tinan message koumore domor tumi ki hoile, ekkán message óilde, ek kala fúnilam de, Bormar hókumote hono sutal hoóde hoóde ibá ar hono kala sutal, maincóre zodi hono kala hoóde ibá hoóde ar sutal hoóde hoóde, hánna kena punish diyar asé, Rohingya asé, ziyór ókkol dito. Ehón bóle ARSA hoiyar boi ago hánna kena zar dóre, hono hotá no tákile ARSA bóle hoiyar punishment diyare, hono kala ere, ziyór kala ere. Tóile yar Bormar hókumotor ki ki goi? Feca boni giyói. E feca boni di yián, misguide gorí di yián, koumor mufakkir ókkolottú zedún tottír za. Bormar gorónor mazé, yián de asé zanai don fura koumor hók. Zedún koume angori ta. Añí ekkán hotá mone hoó, kiyá hoile, media hoile hoó, ar activist hoile hoó, beggún zedún, ARU, nize beggún, yián ijtimai toror mui yián fúnaito modde, Bormar koumor, Bormar hókumotor, sitin hókumot, ibár ekkán adot boni giyé de, yar age hoóde ARSA ttu, age forikká óito, ebar ARSA, hoóde ibá manúic uggwá dóille mata hánna kene, hoóde ite ARSA ttu hoóde bóle yar dan mari ar guna guna, ye ARSA hoó yar guna ilo, ARSA hoó yar punishment der, yián koumottú ki gora foribo? Zana diya foribo. Dusra hotá, fura duniyar mazé zedún Rohingya koum, añárar Mistor Ibrahime hoó fán, zendilla scholar ola bafe, fufaindor elóm foribolla, endilla ar zon to ar kata hoibar ki hók nai. Ehón aró kessú maincé ki ki gora foribo, uwá to bout dilla asé. Ziyólor mazé zedún manúic asé, añárar Rohingya zedún asé, fura duniyar ziyólor mazé asé. Hás gorí Bormar ziyólor mazé gura gura fuain 8 bosór, 9 bosór loi ehón dari dóri giyói. E ziyólor manúicoré furaibolla. Aung San Suu Kyi ze tarikor mazé ibá ziyólot goille, ibá zehón nodobondi accíl, ó baade 26 bosór, ela hoóde ziyól, osol din keén ziyól, ziyól. Fungiror zotún Bormai maijje, hoóde, na bas, añárar dórmor mazé hoóde, fiyarar to mari felo diya nai. Ciwaron tolore bóle yara diya nai, hátor mazé dua, ome ya fungirilla zindala dua gore. Mane, to uya si amot to, ze magre du tara, du tara de kessú no hoilo. Tara na bas, amot kessú nai. Mane, ze tarikor mazé uçí giya ba, gura, gura, hoóde fiyarar to mari felo diya nai. Accá, añí ar kata message di di koumore kiyá hoile, añárar Bormar mazé ziyólor mazé ze manúic ín asé, ínolla buli kata buli asé, beggúnottú ki gora foribo? Zanai foribo. Ar 3 nombor message, ahéri message, kiyá hoile, investigation goríbolla Bormar mazé zedún manúic za, fuañre fuañre ki gore, Bormai ítarar muúntu hotá hoi no fare. Osóde honikka hók hotá hoito gele tarare gaibí zali moto dóri loi zagói. E hotá añárattú buzáiyaré, zetará investigation goitto za, zedún department za, ínore añárattú zanai diya foribo, UN ot, bade ICJ, bade YC mazé, ín beggún zanai zana añárar fura koumor boro hók. Zedún ham gorí ottú, e hotá hoibolla buli fura koumore message an dóro, boro hotá eddúr, wa akhiru dawana, alhamdulillah.